ele atua le leia fiafi. Tātou mai fo e tusa ma le tātou 𝚘𝚙𝚙𝚢𝚑. Ia, ale atu ina atu le sunga le lia wao ia soalo te lea. Ia na te ina i tātou 𝚟𝚑𝚍𝚘𝚎. Ia ona tātou a mata i lole tusa ma le tātou 𝚘𝚙𝚙𝚢𝚑. La tātou i fo matitalo. Ko mātou te mā o i le langi mātou whafta i atu i atu oi. Hallelujah. Iu mātou iai fo i le nei tau o fiafi. Praise the Mātou iai Lord. fo i le māmalama o le nei asa. Te ngai fo i le tua masauninga ma tāpo inga i tau lou mālo. A le aso fo i na whakitoa ma tuina atu i atu o nei whanau. La tau whamoe moenga ma fuafuanga. Le tua whaktairo wanga le lei mea uma. Whaftainga ngapa i e lau whauunga. Tai lunga mea uma sa whaia e whanau. Le tua mātou whaftai atu i lau fio i mea uma lava i luanga le lei. Ngata fo i lea. Tonu ainga taitasi lau i 𝚗𝚙𝚎𝚘𝚡 me sa lau upu folfola nei aso. Mātou whaftai atu i ngāwenga mana le nganga pa ia. Mga renga tangata, ngātu i le ngāwenga le nganga pa ia. Nā te mori o atu i loto, whina ngalo tangata uma. Tā ua fōi vaenga ma sao nei whanau. Ia nea mai ei le lalolangi nei mātou whanau o le tofi mai ate oe. I nei whanau, le atua whaftai lo wanga lei. Talo ia ilo wa lofa ia i lātou te whao ngā ina ilo lātou wola. A veo ni me whai ngā renga. Ao ngā mo oi maru whina ngalo. Ia so mataino lo lātou wola i le lalolangi. Mātou te mā, whamanuia i mātua, wia a inga uma. Le atua, ia tu ina atu i ate oe logi inga. Ai tu mauso mātou whātau waa, i le yaso i ngā renga whai sa whaia. Mātou wala au i lau fio ngale li mai le nei pō kalama. Sa au ni fōi mā ua e, lau lawina, ma folo folatu lau upu, ma mātou whātu lau fio ngale atua. Ia whake lava na ilu wanga le lei whangnesi whalongo, tasi o whalongo longo, ma fia vel nei au nanga e whai le atua. Ma me fia e whalongo longo ai le atua. Ia iai lu wanga le leila na whalongo. Whalau le lei alo le ea mori atua i lau whiau. Iai lu wanga le leia nganga pa ia. A mataina oe nganga pa ia. Le nei sa wari le nei a fiafi. Whawina oe nganga pa ia. O le vi ingai fo iatu i atu oe. A e tu mau ar whatau wa ar tangata. I lo suafa Yesu o ole mwala au atuai. Amen. Amen vi ia le atua. Ia i le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia vea i maua msoalo e whai masui. Ia ole au nanga le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚢 for Christ. Ia por Soatau mo Keriso i wha manu malunga al 𝚚𝚗𝚙𝚢𝚑 Kingdom TV channel. Ia ma te o wholofa whatalo whatuai Samoa. Amen. Mai o maunga mawalunga se i o nei u whatalo whatu le lau le tala le leiso mai whawhengainga. Pale tua i lea whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga. Ia whatalo whatu fo e se matu a kale se pelele. Samoa ne Assemblies of God 𝚘𝚘𝚡𝗏. Ia suai le sunga i whawhengainga ia mai o oka ma pale tua i anu fo. I le la ua fo i tano, ma le la ua fo i tāpua inga. Ia e mai se fo i ana i o mātou mātua malolo, malo. Se o mātou te mai a le malila, whaafitai tere lava. I le lua titalo, whaafitai le lua tāpua inga. Ia a o alo whaiva lau i whiau le atua malona whina ngā whamani antu le atua whaatalo whaatufoi. Ia mawalunga o le 𝚗𝚙𝚎𝚘𝚎 Carpenter's House. Stocks Valleys Assemblies of God. Ia whaafitai. I le sunga le whawhengainga ma le whalitua le loa le 𝚗𝚙𝚎 i ona tūlanga whaalupelupeina. Whaafitai tele alu tau stalo. Whaafitai tele le tau tāpua inga. Ia mawalunga e pea le vi inga o le li. Whaatalo whaatufoi le au unanga. Ia mai Weymouth Assemblies of God. Le sunga ia whiu. Ia maa seli fiti ma le whalitua ia ana saipele. Whaafitai tele ai lu tau stalo, whaafitai lu tau tāpua inga. Ia e mai se fo i le loa o le 𝚗𝚙𝚎. Ia e mai se fo i se usua au auna. Le ngā whatasi so alo ia o i maono lale ma le whalitua ia li tasi. Ia ma le au unanga i Brisbane, Australia. Whaafitai tele lau tau stalo, whaafitai le anga le lei mea uma. Vi i ai le lei whaapitoa foi le whaatalofa le CEO sunga le whaapea ngai ia mai.
ia male fo tu ia Sarah mal no fualo ia ai mai sele au nanga malosi mai au kilani so a amen ia pa te fo tato ngā lue fantasil nei fia fa talo fatu ele ainga o Keriso fe lava se me ole nei a la langi oro e maua mai ai le nei au nanga fa talo fatu ia te oile suafa manu malo Yesu Keriso fa fetai lo tu stalo fa fetai tu tapo inga ia ai mai se a fo ia uso au nei so e sponsors lo lango ina nei au nanga fa fetai le tu au nanga ia fa manuia le tua ia fa talo fa foi la sunga le ia wa so alo ia telea ia wata to luai nei fiafi amen ia a o tapta po ia mai foi sia tatu chi amen ia ele Soatau mo Keriso ia awale au nanga le nei fiafi malo so lua malo la ke ma no fa tu lima Hallelujah. Se mai panoi te le ia sia ma ia lau fa te loa ma lau fa talo fa. Ia e mai se le fa fonga anga mai mo mata mai fo ia le atulo. Ia e mai fo una le tua ia ma tangata fa tua. Ia o vela nei po kalama nei o nanga e fai ma me fia e mata ma mata mai ai ma sile mai ai ia mi ia le tua e mana tu fo ile wa mai a on tato Avatu mo mori o atu ia tulanga e peo nei ei tapo inga matalo talonga wal filinga lo le tua ia tatu i pele lo langi nei mai a tatu foi se nga lo fata wa ma le atu toa ia wala va le filinga lo le tua tatu wola ma soi fu ai le lo langi ia peo le tatu te facile me se ula le filinga lo le tua i so stemi mana tu la foi tau fi upu le ma upu i mai foi mai la foi nga ia mai se foi ula le ia so sa fa pitoi nai fa nau io nai se au ese na mori o mai nai fa nau ia ia le atua me la no la to fonga fai ma mori mau foi o nei aso mata foi ni mau se ia le atua le ato tonga na fia fa ngai na foi nai tatu fa nau ni vai tau ia ia mai se foi na malo si mai foi le ti apolo ia tau fai mai ia fa to ilalo ale mai nga malo si le generation le ya ole ato anga foi lo tono e kalesia pe ole manai ole ya ole fai lava ma fa manatu aso nei fa peneo nei fa nau ia tapu e pea soifua ma ola fa nau ma le au telebo ina ia va ai pe ia so watatu ia ia ma mau fa nga ina le soifua ma le ola ia Yesu ma no fi ngalo ia manatu foi tate manatu ai sa mo foi ula le ia vai temi o ta foi tata loto ia mo pasi foi na temi sa ta foi ta loto ai va moi man foi tu ma tu foi pia ia o foi tala na o te le foi tu sa tala e pe o le mele tate manatu la le ia so pa pene Hallelujah. Ma le tu mo ia o matou ia sa mo so le te fai atu le ngata e se le te mea o ilo tatangi ma le sasa ai o foi la afa pe wale sanga la te lu mo fai sau ma le kalesia e maualo tai unga wal fofolanga ale maualo matua e te mata ia pio tu langa sa ia tatu sa mo o le sasa le taringa le ia langa sasa so walo lo fa no tai ke ia matua ele ia o te le lopo ina e fa atene ia se bangen fa casa bo e ma fuai ngale fai ala patua ai fa te telefone me yaso ilo tanto foi tu mai ona ia inisio o kalesia foto a fa atino le la tu sol fa na ule le samu le mulu le masina ia sa ma le ala ma le taimi le ale aso au te whaafitai le tua e Samoa e le tali tonunga le tuspa ia wa o le tama e tusa malona ana le ngata fo lea ua malama o tātou tangata Samoa o whanau o le tofi lea mai le tua amen o le mindset ma le mawhawhau o le au Palestina le wai e le taimine iso ala e avea la tau whanau i le vaenga le o le Hamas paise le Islamic po le ISIS ina ia toleni ai ala tau whanau le au awina ai o na o ulfana se i tulong
matu yo lato ma wa o ino lato ma fufau so se taimia lato te va ai le uteia po le Jewish ia tuloa Samoa e ta tauron fa matia o le lato wa onga mo le lato talitonunga ba umatia mua le fili o le isala elu po le uteia ai le ifa umatia le uteia oi dela le wa matua fa fangai ma fau o le maititi Palestina ma le loto le Palestina I mea ia I mea ia ina ia o le tūlanga o le ave o le onga o le mafau le mea ta o le hita o le hita o le enemy ia le tamaititi o teia ia te lato so lea o le ngata I tutomu a onga ma tau ma fai a onga e a wina tamaiti Palestina I le tūlanga whapea le wa ave I mo meo camp e a wina ai tamaiti nei ina ia whaasanga tau ia Israel amen e whaafitai Samoa ona o lo loto se tulo I lo walo pe ona tātou tupu mai ai se o tātou watono tātou whanau ai ave I le atua tātou au na whaatasi I le atua ai whaamanuia mai le atua amen te iei ona whaamana tuina le nei aso ia ai ona o le tātou pol kalame so alo ia ona o le vai taimi le nei o le nei vai aso ia e tusai matutonu o Israelu le no pa ia o lo whaamana tuina ai le tausaminga o le tongiola o le aso se fulu o le masina le nei ia whaamana tuina ai e umano le tongiola ia so foi le ma le tausaminga muli e taua o le tausaminga o le whalifitapai o le aso sfulu lima nga I le aso lua sfulu ma le tasi o le masina le nei o kitopa ia o le e sele ngoa I o I le afo ia I le kalena fa yuteia po le kalena fa e peru o le masina e tanima po tisi le alala ai le tātou whasoa ia ma le tātou au nanga le nei afiafi ia o le tātou tala noa I le tausaminga o le tongiola amen e le ngatala o le nei aso na whaatino ai le aso asino mo le whanau mo I tātou I nei le nei tū mai o tātou iai amen ia o lesi taimi ia o le whai ungo le nei masina I ia le li amen sa mo le tātou tuspaitau le nau e lunga o le screen ia o le lebikito na I lufu tolu ia o whaiupu na I lua sifuru ma le ono ma le lua anga I le lua sifuru ma le balu ia o le tātou tuspaitau na so alo pe mwhaionga e fofonga ina le tātou tuspaitau e langa e le au mai ia check se le tātou e ese le mānei o tuspaitau ina o le afionga le atua ia whatskoi se tua pine ia ana tongia ia o le ua whasolo la tau I le se fululua I le po ia e whaafitai ia le mafuta mai whaamui atu le atua vi ia le li ia le tua ia whaafitai whaafonga mai ia le whaitamina atu le afionga pa ia le tua tātou le nei fiafi ua whetalai mai ova ia Mose o whapea mai. O le aso se fulu o lea lava fitu ngā masina. O le aso o le tongi ola lea. O le whapea putonga pa ia lea ia te outou. Ia puapua ngā ti ai outou e outou. Ma a watu ai se taulanga e whai I le afi ia iova. Aua tau te whaia se ngā ruenga e tasi I lea la vaso. Aua o le aso lea o le tongi ola. E whai eis tongi ola mo outou I luma o iova lo outou atua. Ai se tangata e te ele puapua ngā tia o ia e ia I lea la vaso. E vai e se ina o ia I lona nuku. Pamnia mai le tua I whaitawina na whionga pa ia. E ia lele. Ka mai leo le mata upunga e lufuli ma le vikito whai upue iba. O na ili ai leo le pū ma le leo tele I le aso e se fulu o le fitu ngā masina I le aso le tongiola I outou wili ai le pū I lo outou nuu umalamba
ia whamania mai le tua e tusa male. Whaitawina o lana fionga ia foi pea matu mau ia te ia lona vi inga e whama mau. O lo whamana tuina ele iuteia ia le tausaminga o le tausaminga o le tongiola. Po le ilona whaperitania ina the feast of the atonement. Ia a longa ingo e pelu so alo se utau whai atu wha e pelu. O le Yom Kippur. Ia e o lo whamana tuina ai. Amen. O tangata fo I whaolaina o wala tau loa le whaotanga tangata iuteia. Ia olo lato whamana tuina I le tu whalea nganga. Amen. Praise the Lord. Amen. E wala tau malama I le tūlanga o le tongiola. Le ngā wenga mai asa whaia Yesu. Pei o le whaamatala mai le tusi. A evangalia e whāre ngā wenga le na sa wai Yesu. Ai a tātou wō I o le tusia e pelu. O le talitonunga o nisia skola. E pei o le tusia e pelu e lona lima I ai tusi whai evangalia. O no lo tala noa mai e pelu. I le ngā luenga la lea Yesu Keriso lo whaia I le langi. O le ngā luenga whaatongiola. Leanga o io le ostaulanga. Amen. O la le tala noa mai ai le tusia e pelu. Ai e fia malama I le tala anga a toa le tausaminga lea. Malona whaatatiaina tusa ma le whetalainga Iova na ave ia mose. Iona e whaitaulei o le Levitito amata upo e spulu maleono o le tusi antoa. Na e mata le iai. Ai tātou teo o ati ai. Ia I le whaamatala talaina atili. Ia ai mai se foilong na winga malona tāua. Wa ma whaamanatuina ai e le Israel. Po le Iuteia. Ia o mai fo ia tātou o tangata unu ese. O tangata ua tātou loa le lei le ngā wenga Yesu Keriso. Ia o lo tātou a whaafitaiai ma tātou whaamanatuina I le tuwha le nganga. Ona tātou te whaafitai le ngā wenga tō nyola Yesu Keriso. Na sau ma whai I le lalolangi. Le tala mai ei e mangalia e wha. Ai a tātou mata loi o I le tusia e pelu. Na e malama lea ma o I loa. I le ngā wenga mai a Yesu Keriso o le whaia le langi. E a wala e wha a wau le tō nyola. A wā oe mahau le tangata ngasala. Amen. Amen. E le fio mai Yesu le tangata miotonu. Na fio mai Yesu I le tangata ngasala o le tangata mioleanga o le tangata na te leiloa ia le atua e tongi ola. Amen. Ina ia ave ese le tangata ngasala mai le tūlanga la iai ai tuu mai I le nofoanga fou. Amen. O se nofoanga ua saunga le mu o le tongi o la ina lea. Amen. O le winga la o le tausaminga o le whaamanga lo ina o tātou wangasala. Amen. Ina ia avea oe matangata ua tongi o la ina ona o le toto o Yesu Keriso. Amen. Amen. Ia peisa whaapopo ai le ia whaasolo atu matau fola atu le tawhala le leia fiapi so alo. Ia lari. Ia whaatailo suka teita. Ona o le upu le tongi ola e. Ia ta talena fo le upu le tongi ola le ngore te tongi lola. Ma pe pesa wale le tātou le te le si vaenga le whalonga sa pe. Te tongi le ola. O Yesu na au mai. Ma ne fu special na. E pe la o le tongi ola la lea. Usa o le te tongi le soifua o le tangata. Amen. E le se si mea o te tongi le whapeo o te tongi se tupe po te tongi le ase si mea le ai. O le soifua ma le ola le te tongi ai. Yes. No winga la tatu te iloa. E le tau ngofie le tau lea. E mo ia fio mai Yesu e whai ngofie le tatu wa aim whai mai ave ma utou le vai. Ave fua. O le upu moni aia. E le tau ngofie. E ave fua ma tatou. E mai fua foi mau.
ai le tau ngofie le nga te tongi le soifua o Iesu la se mea la a tātou e whai pēna e sau nom tau whaatala le vaenga o le tūlanga tātou le tā o tūru il tā whaswai tau ia o la winga tātou e tau whisa ngā venga e tau e le alofa na alofa mai ai pēna whamatala te le mai o le tusi ai peru pēna e ua e o iai ia pe o ina tātou te ilo i le te le o le mea e le ngata fo le mele ta talatu ia Israel ine e la tu loa e faata mai le tau ngofia le mele le sauli le muli ia yatu le muli ia mai le faatali mai le anga o i le whenga inga pou o le tatu te vai le mea le mana o mia le atua ia Israel e pa ia le mea rana winga ia e le ngata inga ia o le mea wha ngā e le tongi ona se yo ina ata mai le mea le whina ngalo i le atua i le ia Israel i le teimi wafio mai Iesu ia lau sa soatu lea amen pifuna sa ta ua le ta por kalame o le malu ta e au fa le nganga e whaingofie ai le i whaingofie moni lava ia whaingofie le tātou ta uino le tongiola tātou mata atu le upo le tongiola a lona whaatino ina ma lona whaatauno ina e le i whaingofie pe ona tātou tala no ai so alo le tilo o le tilo whaaso whaamanatu i le tausaminga lea. E ta ua whaaperetania o le memorial aspect. O le ulu fale o le osi taulanga i le me sili o na paia. Ma le toto o le manu. Mo le whaamanga loina o anga sala tangata. O le tūlanga lea sa whai ai o anga i maile nuu o le atua e ulu fale i kanana. O le porkalame a toa lea na whaataatia ma tui na mai e ova le atua i a mose. E tausia e lona nuu. Ona iai lona tāua ma lona o ngā mo Israel. Ona e mana o mia e le Israel e mana o mia fo i e oe Samoa mai maua. Le tūlanga lea o le tongiola. Amen. Tātou tala noa foi le tamo iopu na tā pāi iopu sesia tū i le lava ma le atua. E ta ua o le puluwanga e whaia le ngā luenga lea o le tongiola. Ina ia sao le tangata mi o le tonu, sao le tangata ngasala e mawhai o na urufale le paia ma le mamalu o Iova. So o le tilo mai la na wha memorial aspect ia po o le vaenga wha manatu. E manatua ai le ngā luenga a le osi taulanga sili na ulu fale ai le tūlanga le fale pitawhai. O le vaenga o le mea sili o na paia. Wha maile tā la tus paia e taitasi le tausanga o na ulu fale le osi taulanga ma le toto le manu. E whai ai le ngā luenga o le whaamanga loina o ia molona ainga. Whaamanga loina le nuu. Ina ia maua le whaamanga loina o angasala ia ai ulu fale le tongiola. Lona lua, o le tilo whaaperofetanga o le tausaminga le nei o le tongiola. O lo tilo o le whaamamahina o le ekalesia mo aso a muli. O lo whaia la le ngā nuenga le teimile nei. Peia o na o tā ua e po inisio por kalame. Le whai mai ai o lo ua whaia nei le whaamasinonga po ua amata nei le whaamasinonga i le ainga o le atua. O le whaamasinonga lea o le whaamamaina o le ekalesia. Ina ia e iei le teime e ili ai le pūwha uma a ua whaamamaina le ekalesia e urufale i le ola e whaamabau. Amen. E mua whaamamaina ia le osi taulanga. Whaata ele ina i le vai lei lumore o le whale whitawhai. Whatoa ma whai o na urufale i o le ata fo i lea urufale i to tono o le mea sili o na paia. O le ata fo i lea o e Samoa mai maua. Mafuanga lea na pio mai e Yesu Keriso
O lona toto e te taliaina mo mātou whātua ma talitonu iai e mamā ma whapena na whapaiaina ai oe ma e mamā ai tātou ave seina ai o tātou wangasala ina ua tātou talia le toto Yesu Keriso. Amen. So o le tilo la whaperofitanga ia po le prophetic aspect. Amen. O lo tilo i le whaamamaina o le ekalesia mo taimi muli. O i le ekalesia o oe le tangata whaatuatua, o oe o le tangata talitonu, o oe o le tangata wana taliaina Yesu Keriso e whai mou wali i mou whaola o le ekalesia lea. Tanga le winga o le upo le ekalesia o le tangata ua mawai ese. Amen. Tali tonu sa mou e malama le ekalesia e misia fu i mātou li tūbai lea. Sa abia fu i o matangata ekalesia i taimi i o talabou. Amen. E inu mai le toto ma le tau sami e le tino Keriso e ala i le whaamanatua. So o le ngā wenga la whaatongi o la o lo whaia. E le ngata la wa umona tā pena ina. Alo tātou tilo i le rumanai. O le ngā wenga lea le nganga pa ia o lo whaia ia i tātou o le whaamamaina o lana e kalesia. A le ngā wenga fo i lea Yesu Keriso o lo whaia i lumo le no whali o le tū whaapuruvanga e tala noa i lona tama lo wā whine lea, lo wā tali i lea. Ina ia la vea ina mai ma wha mangalo ina ngasala, ana ngasala, ina ia sao whanga atu i le ola e wha babau. O le tilo la wha awa onga, ma sona tāua i le tali i le tausaminga lea o le tongi ola. Mua o le wha mamaina. Lona lua o le wha le lenga. Lona tolu a vea matangata matua i a Keriso. Lona wha a vea matangata ua ato atoa. 5 a vea matangata ua umo na whaia le wha masinonga le angasala. Le tangata ave seina ai angasala. Ai a vea ia o le tangata ua wha maina ma wha paiaina. O le ata lea ma le ngā wenga le tongiola. I le va ai ma taulia sa moa o lo tātou whamana tuina i le tūwha le nganga. Amen. A o lo tātou tilo i le lumanai. O le tausaminga le nei e le i whaatau nuina i lona ato toa. Whamai le tala Paulo i le whiangainga tuai wana o seata e la foia mai i le whiangainga fou. A lo tātou mata i lona whaatinoina i leona atoa ma lona moni atoa o lo tātou waba i atu i le lumana. O lo whaia la ni ngā wenga i le teimi nei e le ngā paia a whai te mana o talia Yesu Keriso a vea lona toto e whaamamaina ai au ngā sala ngā sala o na vea lo leo le tangata o le tangata ua whaamamaina ma ua tau wami o tonuina. Amen. Ona tā pena lea i le atua lo nā nganga pa ia e wha malu. E fields tono lo loto ina i atu mau le wha pa ia ina lea a tātou te le i urufale ina atu i le mea tau o le wha e ina o lo tātou urufale atu i le ola e wha babang. So le va inga la ale tausaminga wha toni ngeola. Mua o le wha mamaina o e mau. Lua o le mauai o le tātou le leinga ma le atua. Ona sa tātou vāvā mamao. Ona o lauanga sala ma lauanga sala. Wa bea lea ma pāpupuni. E ma whaiai ona sila mai le atua. Ia te oe ma. O le toto leo Yesu Keriso o le tongiola. Wa ma whaiai e le atua ona sila mai ia te oe. Ona wa osi e Yesu Keriso e tātou whiangainga ma le tamai a wala i le toto. O le tāua lea o le tausaminga lea e whaao ngā ina ma wha tāua ina le mea tau o le toto. Leanga o le toto o lo o iai le ola.
Amen. Ma fuanga le na whataua ina ai mai le whengainga pō, whengainga tuai le toto le manu. Amen. E whai matongiola, ai pangalea, e le I mawhai le toto le manu, o na ave seina, ma wha mamaina, la uanga sala, ma le maanga sala. A o ma fuanga le o le fio mai o Yesu Keriso le whengainga pō, e avea lona toto, e whai ma, e wha mamaina ai, o e wha mamaina ai, ma ua, ma avea oe o le tangata ua osi, ma whaia le leinga, ma le atua. O le toto e avea ai, oe ma tangata ua matua, I le lii. Aisea, lea ua uma na wha mamaina oe, ma wha paiaina oe le toto. Ke a whai e te talia I lo roto a toa, ma lo loto talitonu, ma lo loto whātua I le ngā ruenga mae a Yesu Keriso na whaia o le tongiola mo oe mau. Ele iai sau Yesu I le tangata e tōtasi. Lei a wā sala tangata umalaba ma ua leo o le vi inga I le atua. O le afio mai lau Yesu Keriso ele sau stapua inga, ele sau stalitonunga ai ngā sau I le lalolangi, o le lalolangi ang sala, ina ia tongiola ina. Leanga o oe ma o le pale alii o ana ngā luenga mamana. Ai tā lofa I nei ba I tau so alo. Ua sau fo I le ti Apollo. Ua sau fo I le ti Apollo. Ma wha o ngā le toto lea e osi whea ngai ai ia ma le tangata. Amen. Praise the Lord. Wa sau wha o ngā le toto. E osi ai le la whea ngai ngā ma le tangata. Amen. Ai aua nei ngalo ia te I tātou. E le ai se si toto na sili o na mama. Na o le toto o lona halo leanga o le toto e le se anga sala. Amen. E le mawhai o na osi se whea ngainga se toto anga sala. Amen. Ai na o le toto Yesu Keriso e mawhai o na osi ai le tongiola. E mawhai ai e le tama o na sila mai I le tangata. Wana talia lo na alo o osi le whea ngainga le toto lea. Amen. A le whai mai Yesu Keriso le whea ngainga fau. E a mea lo toto e whai masui. O oe maa o le tangata anga sala. Ai tā lofa inisio tangata, amen. E le wha masinoina, aleluia. Ai mata ma e toi tilo iai. Po wha ngā ina sa o le toto, amen. A ua wha masa aina o tātou toto, amen. Ono o le ti Apollo malana saingi nā whia ngainga. Tā lofa I le ilaso tātou sao I le langi. Ai sea, Langa ele pa io tātou toto, ele mama o tātou toto. Amen. E anga sala lo toto langa tātou whana nau mai male anga sala. Amen. Ai o le toto Yesu Keriso. Amen. O le toto e mama, o le toto e pa ia, o le toto e le aise anga sala. Ua qualify la le toto lea. Ua ato toa le toto lea. O lona halo Yesu Keriso e whai matongiola ia te oe mau. Ina ia, aua nei whano se tasi e whātua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whamama. Ia peisa whapopo so alo, sa i mara tā upuli nei e fiafi. Ia le atua. O se tau saminga silin tā ua le tono Israelu nei taimi aurane. Ia. E lei whataua I na fua Israelu vaenga lea. O na toi tō manatu Israelu matangata Israelu pe alato wa ai I vai teimi o le polonga kai ai maranga I mai. E lei whaingo fie. Ia a tātou tala foi pe ona e sau noa ma tala vaenga o le tāu o le tongi ola lea. Awa o le tongi ola na tongi ola ina I lona toto le toto lo iai le ola. A tātou manatu foi a pe o le fia na tele foi lo Israelu I ona pō mana teimine o iai. Ina ua fio mai le tongi ola ua au mai a lona toto. A toe tō manatu Israelu I teimi ona pō ia. Ona le fia manatua le Israelu.
o tu langa I pe ona ia I le whaingata o tā pena penanga ma sao ni uninga e ma whaiona ma mal tangata o nauru le tutonu awa whana sila fiau la le fwoi pe ona ia fwoi lau whai taulanga pa au isi taulanga I tono whalere whale ta whai o le atua e le so na oso I se tangata o lo whale tonu manga sa e le ma whaina sona ata tu wa aila iai e tō manatu la Israelu ma ave e ilo la tō wa ai inga I le teimi o ngai mai ai kupito se I o le teimi o ta milo ai I tonu o le vau I tau sanga I fasifuru ma tūlanga o tūla whono ese ma mea na whao ngā ina ai le tūlanga e ma whauna wha sao ina ma wha ma ngaro I la tō wanga sala e le ngatai o me wha ma ngaro I la tō wanga sala ma me wha ma mai la tō a tato manatu la ia vai ngā uma ona le toi fia manatua le Israelu o ia vai ngā uma na ngai mai ai a le teimi neu wha tau ina I la tō le tongi o isa Israelu I hui tai le mwhaina la tō wha tau ina le tau saminga tau ai I le nei taimi ulale o le tongi ola ona lea e pe ona e saunoa wa ngai mai le tongi ola le na o mai lona seifu langa paulo o le tongi ola po le toto na te mori mau ia te oi pe ona e saunoa paulo le vaenga mori mau ia te taua sauina I tato I le taimi o le unga ma le wha moe a wale tatu te vai atu ai li tini tau lau wha moe o le tangata au ona ma le tangata tua le tatu tau vituli mo tatu vai atu I le wha maina pe o I tatu na uman sa sawina wha maina tatu Keriso Yesu au se ato atoanga la I tatu te whai ai ma tatu manatua le tau na wha tawa I tatu ina ia tā pena I tatu mo le talia o le mana onga ma le fina ngalo le atua o le na tongi o le ina I tatu na tato lau sa nea ulale sao la ngai toru e mori mau le lalolangi moni ia le ri o le anganga ia male vai ia male toto o lo talanoa la mori mau lea e mori mau le taimi o lo wha masnonga ma lo wha masnonga so se wha masnonga wha lalolangi e ia le vaenga po I le ta o witness po mori mau so se case ia fo la mea ka o jury ia la to te wha longo I le witness po lea mori mau I lo case amen e wha pena fo la le langi amen e mori mau le tolu lea I lau wha masnonga po lo wha masnonga amen ai la wha longo le jury o le langi o lo waso o le taimi o lea tausanga ma lea aso o lea tausanga la ngai le lua ni aso e le lua ni taimi o le aso o le tausanga amen e tasia le aso le nei o le tausanga amen e le tutusa le lua tonu ma le lua wha mea ngai ave ai le aso e whai ma moli mau aleluia ai moli mau te tele ai le tolu lea amen praise the Lord amen o le toto o lo tala noa I le toto lea o Yesu Keriso na wha malingiina e whai matongi ola o oe sa moa mai mau amen says, praise the excuse Lord me praise the Lord amen e le ngatai lea o le vai o lo tala noa I le upu o le atua amen o le si foi whang talanga o lo tala noa le vai o le papakisonga ai pega tele le mamafa I le upo le atua o le vai langa yeli tangata ngā alu lumo o le atua e lei papatisoina amen ai o le tangata le na e lei maua se avanoa ina nei whai atu foi le mātala whapea oi e tu sala pe le papatiso le ai a whai o nai iai lo avanoa e te ui ai le vai ui le vai ai o le winga lea o le vai o lo tala noa I le upo o le atua lea wa longo I le nei vai tau tātou iai amen le ngata I lea o le anganga o lo tala noa I le anganga po ia o le atua amen praise the Lord o le tolu lana o lo moli mau I le lalolangi le taimi le nei po fea tātou te anga iai amen po fea po I le tātou te taa alo ma tātou fia iai o lo sila po fonga o le tolu lea e mori mau ai lo waso mo le maaso amen praise the Lord amen ai mana ia o le tātou tu lu mo le whamsnonga le atua
Ai pati mai le vai, pati mai le toto, pati mai le anga pa ia. Oh, this is my daughter, this is my son. Yes. Amen. Ua uma ona tongi o laina i le toto Yesu Keriso. Praise the Lord. Tātou tau nu atu fo i le langi e tolu fo i e mori mau. Amen. O ai, o le tangata le ona lona toto o lona suafa o Yesu Keriso. Amen. Amen. O le nganga pa ia lea sai de lalo langi e mori mau ia te oe. E le ngata i lea o Yehova o au louta maa. E pati fo Yesu Keriso ma le nganga pa ia mpapia mai. Olu fare mai e le fia o lo wali. Ai sea ua uma o na tongi o la ina oe le toto. O le alo, o le atua, le tamai mamoe na patia. Amen. Ai sea, ono o oe mau ina ia tātou sao whanga atu i le ola e whaababa. Amen. Tau su e solo ni elo ia ni a lato witness a wā ia lato whaamsnonga. A o lo whaamsnonga mo ma whaamsnonga o le tolu le mori mau. Amen. E lea ia la se mea e whapena o na nunumi ai le camera ali tolu lea. Amen. Ai sea, la ngolo ta ua mai e le tuspa ia le tolu le mori mau. Amen. Ona o le ngā luenga mā ea Yesu Keriso na whaia i le lalolangi. O le tausa mingo o le tongiola ina ia ola le pale ali o ana ngā luenga mamana oai o oi o le tangata o au o le tangata. E le tongiola ina ni manu sei tulou. Ai tongiola ina le pale ali o le ngā luenga a o le tua o le tangata soifua. Ai mana tua sa moa o lo tau ma fai mai fo i le fili i lana pitola au ina ia toso ese ta ua i le tongiola lea na tongiola ina ai i ta ua Yesu Keriso. Aia, au mai ina ia o lana fasi, o lana ngaoi, o lana faa umatia, ai ave i ta ua i le afi, o lona lea faa sino manga. Amen. Yes. Amen. A le mafua anga leo le fola o le upu o le atua le anga e moni mau le vai lea. Yes. E lo whamasnonga, ma lo whamasnonga. E moni mau le toto lea na whamalingi inga i kale varia mo lo whamasnonga, mo lo ma whamasnonga. O le ata leo le tongiola ina ia. To tongi le tau ina ia. Uru fale oi le ola e whaamavai. Praise the Lord. Amen. Amen. Pei anō tā ua fōi le tausa minga o le ili ngā pū. O le masina lava lea. I le kālena wha e pelu na amata mai ai. O le masina lona fito o le tausanga. E ta ua e ta nima po tisi. Amen. O le amatanga o le tausanga i le kālena wha e pelu. Ai o le kalena le taimi lea na sui mai ai le atua le taimi la o ese le nuu mai ai ko pito le alai lona fitu wai i le tausanga. Masina lona fitu i le tausanga. A le masina mua i le kasen i le kalena sama sani ai le epeli. Amen. E avea la fo i le masina nei o le ulua i masina o le tausanga i le kalena wha ai utaia. E ka tau te celebrate pe wha manatu ai ia le tausanga fōu o le amatanga o mea le lei. Amen. Amen. A whaina wha le tonu le amatanga o le nei tausanga. A vea ia le nei a thiafi e toe liu ai se tō wha. Toe sa saa le whao. Amen. Ma toe ti mata le upenga. Ma e ba i atu i le atua. Ma toe whau se amatanga fōu. Mo oe sa moa mai maua e talia ai le tama lea. Leanga o lona toto e moli mau lo whamasnonga, moli mau lo ma whamasnonga. Amen. Tātou talia tama lea o lona suapo Yesu Keriso. Leanga o le toto lea e mawhai o na mamai oe mamai maua. Ma ngalo ai oe ma ngalo ai maua. Ona
ta ulu fale le i le ola e wha baba. Keriso. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia pe isa wha so alo. Ia le tua. Hallelujah. Ia le upo le tua. E tua manu ai le tu longo i le na fionga. Le aso ma le taimi tātou te angiangi atua i lungo penga o whaasala launga. Hallelujah. Whai ngā ruenga, mai se whai lau whai ngā ruenga pa ia le tua. Ia o lo whapea lawon whengai ma nei pō kalama uma. O le anga le nāre, o le anga tua, anga iatu o le nei pō kalama, ia mai se pō kalama uma. Ila whaponga anga Samoa, ma natua ta ofi. A le leia tātou whalongo, tātou te maua fōi le ola, ia ma tātou maua le fia ori tātou tali atu. O le tātou te sau niu mo le tau saminga tele lea. E tali tonu fōi ma natu a whapelen tātou wa ai le polonga ma le oio Israelu, ma ia taimi i lo latou i le whenga inga tuai. Tātou ma natu fōi me fōi ne whaatau ai, ia tele, ia whaila fumanu o tangata. Ia tofu marafu manu awa ele ya se Israelu ele ngalue ma tengi le ia maungi manue. Awa le taua lale. A whaila la tauranga. Ia tofu mama tamai mamo poloti. Ia ile awa o se ainga ia ile tongi ala awa tongi ile e to tongi ile ma fa manga roia ma sala le ai fa nga ingo toto sa fa nga ina o manu ai ale se ma moe po se o te se ai e taro fo na ingo vole ele tango lima pe ale ya si se la e le nga lue nga yo i tulanga ono le manatu le tongi ona le la ta te mata tu e pena failo le sunga tai ma nei o vai ngai wa o ye le tongi ola ma le tau sa mingo le tongi ola le na whaia ke riso Jesu lo tātou ri whaola. Le wa sau noi vaenga umaia. Ia e mori maua e pei fo ona angia tui fo i ma watu se manatu. Ia o le tongi ola lava lea na umaia le tua mo i tātou. Ia o aise na te le talia ina. O tātou talia ma le fia o tātou maua fua. Ai ona o lea lofa o lea tua. Ai tele fo i mea ua whaase se ina. Ai matulanga e peona e tau whailo na vaenga i tūlanga. Ole se seo le tūlanga ua whaanga ia i fo i le toto i nei vai ten aula. Le toto ia o le ola o le tangata. O ia toi a mailo na toto na o Jesu ana te mawhai. O na suia ilo na toto. O le toto lo ia i le ola. E alofa lai manu le toto le anga o le toto le na. Na o mai e te olai. Na o mai o te olai ma olai. O le toto e tā ua i le ola o le tangata le anga o le ola le toto. O le ola ato ato ma le soi fuo ke riso Jesu. Na au mai moa. Na au mai mo tātou, na au mai mo e Samoa. Ina ia mwhai, o na tā sau whanga tua i le wha moe, ma le ola e wha wau, wa tātou lata atu iai. Ia o sau so atu lea. Ieleli, e wha mana tuina lai le Izuteia ma le Israelu. Ona o le taimitonu lea. I le tausanga e uru fale ai le osi taulanga. Ia sa avea lava a rona ia vai tau. E whai ma osi taulanga a malanga mai le nuu. I le fase fulu tausanga. Patoa sui a le osi taulanga. Ia olona tali o ele asano. Ia ina ua uru fale I kanana. Amen. Ole e alu la le osi taulanga po a rona. Ia male toto le manu. Ia e peila ona e tanga I atuai I le ato la au le ta atia pai O le vaenga le iai le ato la au lea. O le vaenga I le fale fita fai e ta ua o le mea sili ona pa ia. E ta itasi la I le tausanga ona ulu fale ai ia a rona ma le toto o le manu. E aluea, e lulu I tawhatafa around po se manga la poto le nofoa le ta ua I le tuspa ia o le nofoa le alofa. E ta ua foi o le ato la aua Jehova. E o le nofoanga le ta tia ai le ato la au lea. O le nofoanga e ta ua o le mea sili ona pa ia. E fio mai ai le mamalu. Shekinah glory of God. I lunga o ke rupi ia e to olua. O le whai ngata I o le osi taulanga I le teimi e uru fale ai o. Amen. Le angai sasi loa le osi taulanga ia whano loa lona soifua. Amen. Ai o le pau mai le whengai ngā fau. O Jesu Keriso o ia o le osi taulanga.
O lona toto fo'i o le taulanga. moni la. Amen. Ina ua ngā luenga Yesu i le lalo langi. O ia na alu malona toto e whailo i le tamā. Amen. Ua tauno, ua whaia lo finangalo i le lalulangi i lau whanau. O le toto lea ua wha mamaina, o le toto le tongiola mo le lalulangi. O i le tangata na te taliaina, o ai le tangata ua whaatua matalitonu, matalia hau, ona uru whale lea i le manuia. Amen. Nā tātou oa e mata i o le Levikito spuluma le ono soa. O lo tala atoa mai ai le sāminga o le tongiola. Amen. Ai o whianga inga fōu na e tilo le o i le e pelu e valu, e pelu e iwa, ma le e pelu e sfulu, o lo tala mai ai le ngā luenga Yesu Keriso, o lo whaia i le langi. Amen. E tusa malana ngā luenga whaatongiola, o le wha atoa toanga lea. Amen. Ma tau liala. E lena whaia ngā luenga Yesu mo le lalo langi. O ai lava talitonu, o ai lava e whaatuatua, matalia le halo lea o le atua, o na urufale lea. Amen. O na matua wha atoa ina lea, ina ua tātou wo i le langi. Amen. Aisea, la ua sa whai mai ai le halo le atua lea. E whautua la i le tamā. O lo ua tali i lea ua na talia ina la ngā luenga sa whaia ni laula. O lo ua whawhine lea na ia talia ina ma whaatua ma talitonu i le ngā luenga ma hea sa whaia le laula. Tamā o lo ua whine lea ua tu ina atu i atoa. O lo ua tali i lea ua tu ina atu i a te oe ua atoa le tongiola. Amen. Praise the Lord. Lea whapea mai ai lau. Au na lele ie ma le whamaoni olu whale maia le fia o lo wali. Amen. Oh, what a day. Amen. Hallelujah. Tātou te loa hai lo watua e ese le whamaoni. Amen. E o le atua sili lo na lofa. Paiva ina ia tu ua le langi ai a fio mai. Aisea, e tongiola o e le tangata mi o le tonu ina ia avea ma tangata mi o tonu. Tongiola le tangata soli tu la fono ina ia avea ma tangata ua le to solia se tu la fono. E tongiola le tangata hanga sala ina ia avea ma tangata ua le to sala. Amen. E tongiola le tangata le mama ina ia avea ma tangata mama. O ai la sesi o le ale fia lono loto mo whampi atu Yesu o a ule nei. O te matua yo talia ma le pia o e whai mo wali mo whaola le anga wa e whaia le tongiola moa. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. O le povita anoa o le taulanga lea o le anga sala mo a rona molona ainga. So lai whatau nuu le taulanga i le whata whai taulanga i whafo. I le lotoa o le manu manu. O lona totola. Amen. O na anu lea maia o le mea sili o na pa ia. Le te sila atua i le ata lea. O na whai leo lana ngā luenga e whaia i lona tamatama i le mai lu whaafitu ai i le sio manga o le ato la aulea. O le wha manga loina o a rona, ma lona a inga. Amen. O le toto le mamo e poa, o le taulanga mū lea. E le ngata lea whaoto e whaia le mamo e poa lea mo a rona lava ia. Na anu foi lea ma le toto lea whaile ngā nuenga e tasi. I le aso lava lea e tasi. Amen.
O ta mai e ai mo me o ta mai o ti e lua. Mo taulanga o le anga sala. Amen. So ele ai ala masesi o tutono o Israelu. Ele o include ta ia malona ainga malona au ainga. Ile osi ngā tō ngiola le whaia le taulanga. Ele osi taulanga. Pa mai lea, mo lea tua tō ngiola ina le nu. Mo le nu o Israelu e iaila le oti. O lesi la oti. Latu loa batu tia oti e lua ona tatalo leo le osi taulanga. Ona tapele o le oti. O le toto la o le oti. E fai ma osi taulanga ma tō ngiola mo Israelu. O lesi oti le fae e iai lima o le osi taulanga. Ona tuli le i le bao. Pa mai ua fae e iai anga sala le nungu. Ona tuli leo le bao. O le ata fo i leo Yesu Keriso le whengainga fo. Amen. Mai mai sa whaia e arona na o Israelu malona ainga. Ele ila be hainu ese. Amen. Ele ila be hai oe ma o le tangata no ese ngā o Israelu lea na whaia ile ngā wenga whato ngiola ile whengainga tuai. Amen. Ai ole mafu anga lea na uru fole mai ai ma soifua mai ai ma fai ma liu tino ai lea tua ina ia sau e fai le tongiola mo le lalolangi atoa. E la be ai le Israelu, la be ai le Iuteia, la be ai le tangata o nuese. O lona fina ngalo o le Iuteia ma le eleni o le tangata no ese iai oe. Ina ia au mai fatasi tu tonu o le maftanga lea na avea ai lea o i tātou o tangata e tasi o tangata ua tongi o la ina. Ina ua e talitonu ma whaatua tua i a Yesu Keriso i lana ngā wenga lea whaatongi ola. Ina ia tātou sauwhanga atu i leola e whampa. Ale mafu anga lea na tapena ai mea nei o e kalesia ma maftanga. Ina ia a mai le tino lea sa vana e lua. Tū whatasi le maftanga e tas. E sauni ai ma tāpena i nai i tātou. Molo tātou ulu whale atu i leola e whampa. Amen. Ole talitonu ngā awa nei ulu whale a rona i aso whaiso o i le me sili na pa ia po tua hatu o le i e lei tu tonu ar whale pitawhai. Amen. Le ngata i lea o le lunga o le nofoa o le alofa ua iai lunga o le ato la au ina nei oti losi taulanga. Amen. Mafua anga le a alu le osi taulanga e matua ta pena ne lei lona la ei. E iai la ma le fusi le ei tawhatafa. Amen. E umi le fusi. O le fele o le ofu fo i o le whaitaulanga. O lo iai le whatusa o le la au o le rimoni. O le whatusa o le longo. O le longo e tangi. Ia male mele ta o le taso po o se pipinge fo i lea. E lima o na nops po pona o le afoi o le taso lea. Amen. E tangi la e feosofa ia la le whaitaulanga i tawhatafa o le ato la au o le atua. Ma tangi ia le longo lea. Amen. O whaia lana ngā nuenga whaatongi ola. E whao ngalo na lima matau e lu waile le toto lea. O whaila lana ngā nuenga. Ala e tangi ia le longo lea. E tau mai i le nu le tua po le whanaua a rona le mes. E pa ia o lo soifua maola le lātou tama. Ai whaalongo mai loa ua le tatangi le longo. Nai loa le tamaiti. Wa iai le me whaale tonu. Amen. Mataulia fo i le teimi na ua anu sa kāria o lana ngā luenga lea o le osi o le taulanga. Po o le ngā luenga whaatongi ola. Amen.
Na alu I tutonu o tautala. Ai fo I mai whapa ngu whapetai ngā o le whaangu ina e le whasiotia. Amen. Ono lea, le tali tonu le toi ana. Te tā ua I o lo tali tonu I le ngā luenga maea a Yesu Keriso. Amen. Amen. Praise the Lord. Ia peisa u whasoa ai le I toe watu ta por kalames a soa. Ia le tu. Mana ia te le. Whaaftai le tua. Ona olona manatu mai. Me le tātou te ilo. Im tātou whaaftai na ua tawhalo na whinangalo. A wina mai lo na aro e toa tasi. Hallelujah. A wina mai e su. Le polonga len fai ope on tātātār noa. Le fai whanginga tuaile nei. Le matautia. E le so ona alu seisi a le taulanga. Le alu te malo sprinkle solo au tafole. O le mele tate wawa e te. Tulu. E le ngata o ia malona ingo le ata. O oi ia mama oi. E le whape whai o ele taulanga. Mo isi tangata e mangalo isi tangata. O oi tau wha maina. Le tūlanga I peo na sauni ai. Le fo I avelo manatu la le tūlanga. Tā lo whai I nai manu. A wale wha tātou manatu le ata lea. On tātou manatu le I tūlanga fo le e uman whae le o masala. O le totu. Nunta mo ele o si oti ma ave le vau. Ave le vau le mea e. Whia e mate ai le manu ia. O le ata o Yesu. Tā lo whae. I le sanga sala le manu. Ai le wawe mo mori le mele. Wa mo moli anga sala tangata. Pe foi le no tatu ai I le ata I le faata o le tūlanga sa o sa iai le whenga inga fau. Ana I le tūlanga ua la fuia mai nei la ina wa o mai Yesu. Ma faatino le ngā ruenga mai ma tatu loa ai le osi taulanga siri. Awa o vaenga umea sa whai le whanau aru. Ina ua whapeon whaawa o mai ale ai tūlanga I peona iai e le toina. E o foi whanau an whanau. Len whaawa wina. E mo ina I tūlanga awa o le tā ua foi lea. Ia pa ia la le tātou. I te mi leo whenga tuai la. Ia pa ia o le tōlanga. Ia pa ia ma ia mamata. O le whina ngalo foi nao Yesu I le whenga fau. Ina ia pa ia tātou ma tau le leia ma ia ma le ma tau le ngaina. Awa e maua le tātou I unga. Ma le tātou taui. I le teimi tātou te I waile nei o langa ma tātou watu le langi ma leo lai whaavavau. On tātou I loa I leila ina. O le tūlanga o le taui o tātou. E tusa me men tātou whaia. Ia pe whaora le sausa soani na ula le tūlanga. Ia le li whaafitai. O le utu tā ua ia oti e lua. I le ata ia Yesu Keriso. O le ata o le oti le tuli. Le enga whae e ia ianga sala. Le tatalo le o staulanga. Ia. O la ai whai wae. I le manu. An whae e o li mo le o staulanga. Ia le tu wale manu ia. Na te leilo po le ale mea le la. Ai pe o se ata. Shadow. Ia o le whai lunga o le oti le a tuli I le bao. O le ata fo I leo Yesu Keriso. O le ata o le maniu o Yesu Keriso I tua pao I Jerusalema. Amen. Na. Moni love. Amen. O le oti lea I lunga o le whata whai taulanga. Amen. Ia o le ata leo Yesu Keriso. I lunga o le Soatau. Amen. Praise the Lord. E lea iala se alwhanga se Israel. O lea na tā pena le leie le atua. Ia tūlanga uma lea whaatongi ola. I lo la tō wā ma le lana whanau. Amen. Amen. Praise the Lord. Sina vainga lai titi ai le ofo le whaitaulanga soan. Amen. Praise the Lord. Na ofu leo a rona I lona ofo le whaitaulanga Holy Covenant. Ofu lona ofu tino I le ofu mai o le ie vamai. Ofu tino whala le lei le ie vamai. Ofu tala loa pa auli. Le ana o ta uai le fele o le ofu lea. Amen. Ia ma le ofu le e fota. Amen. O le ofu fantala lei. O le complete salvation. Le ofu tino ofu pa auli. E iai winga ta ua. O ia o le ala. O ia o le upumoni.
o ia fo i o le ola. Amen. Praise the Lord. O le ofu la le ofu ai le osi taulanga. O lo tala noa ia Yesu Keriso, o ia o le ala, o ia o le upumoni, o ia o le ola. Praise the Lord. O le ata fo i lea na ia a rona, anu e whaile tongi ola, ea e whaile tongi ola o le ala mo Israel. Whaile tongi ola o le ola mo Israel. Amen. Pela ona tātou tā ua ia le tūlanga o le osi taulanga e le so ona a whaia se tūlanga e wha le tonu ai lumai o. Amen. Langa iei le whanau e tō lua ale a Arona. Na whasi o tia o le tamo na tapu ma a viu so. Moni la. Mon. Amen. Pa mai le atua. A e alu i tu tonu o. A wane e o na e alu i o. Amen. Longa winga e te leo pa ia e leo wha pa ia ina oi. A leo wai o alu i mea siri silon pa ia. Koe se ai ma le afi. Na la ia na whano le tō lua lea. O se awa onga po i lea mo tātou. Amen. A e loa o oi o le tangata ua talia ina Yesu Keriso e whai mou wali mou whao. O oe o le osi taulanga i whenga inga fōu. Amen. Praise the Lord. Amen. O oe o le wa watu i aile matu pala tā ua mai le atua. E te tua i luma o le atua. E te whaia le ngā wenga wha o si taulanga. Langa o oe o le taulanga. Amen. O le unu whale la leo a rona i le me silo na pa ia ma le toto le poa ta anoa mo le tongiola mo ia ma lona ainga. E ave fo i a rona le ipo e muai mea manongi e salefu fo i lea so angoni. Lea lai whaunga le salefu lea. E le ngā taina whaunga lona lima matua e tango ai ilunga. Pufui lona lima le toto na wha tu ulole ilunga o le no foala. Ai whaunga le salefu le e manongi. E manongi. O lea lai iei le asu le salefu lea. O ngā lu lo lea o tawhatafa. Ina ia asu. Ina ia. Ia tumu i le no fuanga le le mea manongi. Le sala ma le manongi. O le mea manongi lea ma le toto lea ngā sa ia. Ina ia manongi lau taulanga. Ma mu le osi ngā tauniola i luma o le ali. Amen. Pa mai lea. E alu la u le salefu lea ua tumu i malala asa o le afi mai le fata fai taulanga le luma. Langa i lua i afi. Ui e tasi le afi. O le fata fai taulanga le osi ai le taulanga i le manu. O fafo i le mea i ai le manu. O le loto a o le manu. Ai ese le afi le i to tonu. O le oile taulanga le fai le mea manongi. O le afi foi. O le afi mai luma. Nanga o le afi le tutu i luma le osi ai le taulanga. O le afi mai a ioba. E le ai a se si afi. Ale a mai a ioba le afi e wha a mu ai le o singo le taulanga i fafo. Ia ai ese le afi. O na sala lea. Beila o na whasi o tia le whanau lea a rona mua mua. O na tanu. O na tapu ma abiu. O na wa. Se le afi. Ai angi la finga kukuaila ta pa se tulo o lole wali tutu ai ai le lo ele se af ia fano ai lo lenga fano le to luale o no wa ele ta alo ta to ia tua ma ta to wosi na taulanga amen fa mailea mo na lima wa tumu ile me manongi wa tu ini ina e ave fo ia talatu ia pui na te tui na to foile mea manongi lungo le afi lumo yoba. Ina ia ufitia le no foa o le alofa. Le no foa la leo le alofa le tau sila atuai. Ile atola au le o ilunga o le atola au le tula fono. Ile asu o le mea manongi ne ioti o ia. O le toto le mamoea o le povi poa.
sausauai i lona tamai lima e whaafitu i no foa o le alofa i lona i tū i sasae maluma. Amen. E usita i le leile o si taulanga i le tūlanga le whaatonuina i whaia. O le mamo e poa mo le taulanga mo a rona lava ia. Peilana ta ua ia oti ia. E whai mo le vili soal. O le mea lai u ia le vili. O le oti nai e a foia. La fasia. Ia o le si oti. Ia mari e meia lo fina ngalo oti. Ia o le e alu e momoni taanga sala i le tonga vau. Amen. Ai fa mai fo i le tala fo i le soal. O le manongi o le oti. E o ai le oti. Le manongi o le ola. E o ai le ola. O le ola na o si oti le wan. Ia fa o la ina ai le tangata ngasana. Ale mana ia fo ia le mainga e paulo le tala lea. E mata paulo i mo meo tongi sala tangata ia vai tau. Ale ngata ina wha sa tauloina. Ia o le average tonu o rina fo i lea. Ai tatala mai manu fe ai. Le ngata i lea o le sasa. O le sila wha sa langa lea o le tangata. O le amai o le se manu se i tuloua wa lewa na pe o le matua mana ia le manongi soal. So se mea e pasi fo ai e matua ave ia talinga o lango sai no le lo ta papatua ia ai tuli ta ita o le o lo ta whaasalanga lea o le sai o le manu lea matua pe ua matua manongi whaasolo atoa ai tuli ei ma ta ita le va o ai la se manu fe ai o le ale sosongi matuli mai ta ita. Ai whakasi ai man. O le winga le o le tala paulo. O le oti la o le tangata le tua po o le manu le tua. Ia o mai loa ma le manu fe ai. Fasi mate se tu lo wa tuai mata ita le ola. O le oti la le tua e mawai maa u le wot. E na sau Yesu Keriso ina ia e maua le ola. E maua tili ai lam. Pa maila. O le oti mo le atua, o le oti ua tui na atu le mau. O le oti la mo Iova le fasi le anta ua foi, le mailo na toto, ia e bifo le taula. E ave a rona nisi toto le povita noa atoa, ma nisi toto le oti, ma tuu wai I nifo le fata fai taulanga. Ia soo o le tongiola mo le fata. Ele o le fata le mea le te sila tuai Samoa. O le fata lai fafo I le loto o le fale fita fai. E fao nanifo lai iai. E fao ngala e matu la le toto le o le mamo e poa. E sau wai la pe fa mamaina pe tu ilunga. O I tu I e fa po o nifo I e fa. E fa pa ia ina ai lea. Le osi ngā taulanga po le fata. Amen. Ua tongi o la ina. E anga sala foi ma e fa le tonu. E maua so wapa noa e te o il fata fai taulanga. Ngai la kulole e upe ai no I. Po le ala le tau fituli atu o le a fasioti o e o atu. Ua e maui o I le nifo le fata fai taulanga. Ona e fasa wina leo. Amen. O le ata fo I le tau waile manu. E ready mole osi ngā taulanga. E te mata I o le vikito, ia e soani ai I ate oe. Tō ngiola mo le mea paia e pei ona iei whaia I le mea sili ona paia o le toto. Tō ngiola au mai ai le o tiola e au mai atu e tu ina atu I le vao. E te maua o le whai upa e luas furmalu. Na ulu fale lea I le mea paia ma tō ese ona ofu e fota, ofu talaloa, ma le ufi fata, ma le pulo, ai ofu na ofu tino wha la lei, e pae ma urufafo, ma whai ai lana ngā wenga I lunga le fata whai taulanga, e osi ai le taulanga mū ma le māmo e po. Amen. O le ofu talaloa le pae.
fatoa whaonga lo staulanga I lungo le fata whaitaulanga. A le fota mai si ofu e lua. Le ofu e whaitaulanga e whaonga o le mea sili ona pa ia. Amen. O le ofu o lona ofu tino whaalale. Le ave, ai ave ia tino o le poipoa ma le oti ua sunuina I tuapa. Whaonga le toto. Amen. Ai ei foi tu whaanga mo le au whaitaulanga. E whaabeleina, o na tau ma mawha leo leo staulanga malana whana. Ia a o le rest, e abe I tua o le tuapa. O na wa ai leo se mea mama. Ia na eli lea, ia matanwinai. O le ata leo lo tala noa, I le maliwa Yesu Keriso I tuapa. Na wa ai le lei se mea ua mama le lei. O le ata ya. O le ngā wenga mama ma le mae a lo wali I ma lo whaola. O Yesu Keriso. Amen. Ia peisa u whapopo so alo. Ia la whaso solo tua fwoi na whai ule tātou. Tātou e lor whenga inga fwou. Ia le whai o e lota por kalam. Ia le li. Ma lor whasoa. Ma lor tāpen. Ia le tua le e mātau watu fwoi le leo no tūlanga I peo na ia I le tāpena hama le saunu ninga le a nuku o le tua. Ina ia tāpena pena ia I aua e manatu o le tongiola le sau. O le tongiola e le aisanga sala. Ma o le tongiola e pa ia e ato atoa. Mea voi lapi o se ata atoa le nai peo na e sau noi le nia fiapi. O le whaatanga mai le nā. Amen. O le fio mai ia o le osi taulanga sidi ma le ato atoa lea. Ma le amingo le tongiola ato atoa lea. Le ana whaata mai ai o I tūlanga o le ngāruenga I tau na whai le tangata e tāpena pena iai. E whapena fo ila I le soifuanga au na mara tātou iai tono lana whaortanga o le ua whaoleina matalia Keriso le alii o le manu malo peo na e saunoa. Ia mamama pa ia ma ia ato atoa na le leipo tala apostolo pau. Ia pa ia ato atoa ma ia malia I luma o le atua. O ia vai ngā uma peo tāpena penanga ia. Ia e malia I le fina ngalo le atua. Ina paul me o le whenga atua. Ia usita I tangata. Ma ia whai ma whaalongo I le mea taun whai. Ma ia whaapa ia o lato walanga. O maila ia te tātou ina wa fio maila le tongiola le. I le alofa siri ese ma le mawalunga o le tātou atua. Wa ia au mai ai le tongiola o Yesu. Ia o le asa tātou ngāruenga tele o toi whai. Pau wale ngāruenga tātou le whai. Na o le talia. Talia le tongiola le. O tātou le toi tau e toi whai. Ma ngi mangu. E whai ingi kaulanga o si ingi. Wha mangalo I sianga sala so alo. Wha mangalo I langa sala umalo wa inga malu tolo malu whanau le ai. Lu whai ngō fie ia. Le wa fio mai le tongiola le. Pau lava la le mea au. Ia pa ia ma ia mata awane I mata u leanga ina. Sauni au. Tā pena au. Awa o le tongiola le. Le sauni I le teimi. E wala au mai a Yesu I le ola ma le soifua tangata. E le ngata ngā. O le fio mai a Yesu o lo tātou whaatalitali ati ai. Pau lava la le mea whai ngō fie ia te tātou. It's very simple. Nā o tātou whalongo I le tongiola lea. Ma tātou talia. O le talia lana. Wa e talia le tongiola. Ato atoa. Nā o mai e le atua mo I tātou. Le tongiola. E te talia lo tongiola. Wa e ola. O maua le ola e whao whao. So se tati ai maua e talia tongiola lea. Sau sauina I le toto le tongiola lea. Ato atoa loa mea. Praise the Lord. Ia whaaftai mo le whasoa, tai foi mo le tofa mai. Awa lai le upo le atua sa lava. Ia lele. So ano le whenga inga tua I sa whaatanga ia le atua le toto le manu. E le se sala, ia e osi ai le tongiola mo Israelu atoa. A rona ia o le tongiola mo ia. Ona a rona o le tangata ngasala pa pe fo ilona ainga o le taua ma le ngā o le ngā wenga le fa austaulanga o le tongiola o le autu atoa o le whaamanga loina o le angasala le tangata le la fo ina fai ai le tongiola mo a rona le anga o ia o le tangata angasala
whapea fo'i lona ainga e mana unia le tōngiola ina ia tōngiola ina lona ainga. Amen. Amen. Ai sa whaia I le taitasi o tausanga mau whale le o staulanga e whaia le ngā wenga o le tōngiola mo le whaamanga loina o ia mo lona ainga ai maise le nuu atoa o Israel. Pe ana tata ua so alo le toto e iai le ola. Amen. Na whaia le tangata e na mai a le ola whapitoa o le mea lofa le a le atua I le pale li ola na ngā wenga o le ola. Amen. Ata o le whea ngai ngā le atua malona nu o Israel o le toto. I whea ngai ngā fōi a te tele a tūspa ia whea ngai ngā le atua ma le tangata o le whaataua ina ia o le toto. Leanga o le toto wa ato atoa ma wha mawina ai le whea ngainga. So se whea ngainga le atua I whea ngainga ia e walu pe iwa fo. O lo o mata te tele ma iale ngā luenga le a Yesu Keriso o le toto. Amen. O le tamā I le whea ngainga o la na upu o upu o le whea ngainga. A ngā wenga le tilo le alo le atua po Yesu Keriso o le toto le manu le whea ngainga tuai a o lona toto le whea ngainga fou. O le tilo le nganga po ia le whea ngainga o ia na te sainiina le whea ngainga. Pe pipi ai le sio le nganga pa ia ua complete le whea ngainga. Amen. Whapena umale lua whea ngainga malo atua sa moa. Amen. Praise the Lord. O upu o le upo Iova le tu sia le tu spa ia. Amen. Praise the Lord. Amen. O lona toto o le tongiola leo Yesu Keriso ua whai ma wha ilonga. Wha mawina. O whai ma wha mawina o le lua whea ngainga. Ai saini ai le nganga pa ia o le ata o le wha ilonga o le lua whea ngainga. Ai tā lofa. Tātou mata ua matua wha o ngai le ti a polo le toto. Ua sawa matua lona mae ama lona matautia ina ia matua whaapongi sahina tātou mata. Whaapongi sahina o tātou mata mo tātou mawhauwhauwha lea nganga. Ai tu ina atu o tātou loto i o tātou toto e osi ai le whea ngainga maia. Amen. Tā moe anga sala o tātou toto i le mawhai o na tongi o la ina ai I tātou. Praise the Lord. Ai wo fa seina I tātou e le tia Apollo ma le fili. Amen. Ina ia auani o tātou urufale I le tongi ola ato toa a saunia ma tāpeneina Yesu mo oe moa. Amen. Pela o siata o le toto le manu sa whai ma tongi ola wha manga loina o le no. Aina wa tātou na veo siata la foia. Amen. Ai le I mawhai ai o na abe seina le anga sala le no. Ua vea le toto le manu ia vai tau po le whenga inga tuai. Ua na o se lima ufufi foi lea na o na ufi ai o le anga sala. Ai le I mawhai o na abe seina ai le anga sala. Ai o le toto o le alo o le atua. Ua mawhai ai o na abe seina la uanga sala mo tātu uanga sala. O le ato atoa lea o le tōngiola na fio mai ai Yesu. Whaamangalo ina ai le tangata mi o le tonu, tangata angasala, le tangata palapalama, le tangata lea, o le tangata e tumu i lea mi o le anga, ai a vea ma tangata fōu mo ia. O le whengainga fōu la peo na uta ua le tusia e pelu e balu, e pelu e iwa, ma e pelu e spolu, ia olo tala mai ai le memoni, ala pole reality ia o le ngā wenga whaosi taulanga a Yesu Keriso o ia o le osi taulanga sili ia male toto na ia tāpena ina ai le tōngiola a totoa. So I fua mai ma liu lunga o le Soatau o lona tanumia ma lona toe tu mai o le ata ato atoa lea o le tōngiola
na saunia Yesu mo oe moa. Amen. Pe ona o ta ua, ua le toi ta ua le toto le manu. Au Yesu Keriso lava o ia o le osi taulanga. O ia foi o le taulanga. O lona toto na whapena o na tongi o la ina ai le lalo langi atoa. Sa moa ele whailonga ina ele atua se tasi pena na o le vaenga le o le kalesia le na o le vaenga le langa moni le landolotu le ai mo le tangata ngasala ina ia sala mo e anga sala oe anga sala ima ua na tato whana na umai male anga sala ai o lona toto na tongi o la ina ai i tato. Amen. O lea, o Yesu Keriso le tamai ma moe ma le taulanga o lona toto ua mama ngalo ai ta uami o tonu ina ai le tangata mi o le tonu a vesea ai le solitu la fono fa mama ina ai le anga sala tangata ma tātou a veseina ai a tātou a mia ua tomu le anga soa. Moni lava. Amen. O lona toto mwhai ai ona tātou urufale le pa mai ai la le tusia e penu. O lona toto ua mawhai ai ona tātou urufale atu i le mea sili ona pa ia o le langi lea po le ola e wha mamau. Ona ua sila mai le tama o oe o le tangata ua wha mamaina i lona toto. Amen. O oe o le tangata ua wha mamaina i lona toto paia. Amen. E le mawhai ona sila mai le atua i sau ngā luenga o sau ngā luenga. Amen. Whaaftai ngā luenga, whaaftai la wosi ngā taulanga. Amen. Hallelujah. Ia aina sila mai le atua i le toto. Amen. Langa o le toto Yesu Keriso e mawhai ona sila mai ai le atua mawa ai mai i le toto lo na alo na wha malingina o lo na whawhine lea o lo na talii lea ua wha mamaina i le toto o le tongiola le ngā luenga mai a Yesu Keriso. Amen. Praise the Lord. Sa mo le asa ngā luenga e whai. Paua le tā ngā luenga e whai. O le tā tali tonu i le ngā luenga mai a le a Yesu Keriso. O lona lua, paua o lo wha tua. Lona tonu, o lo taliaina, langa pa mai le talantus pa ia. O ila tau umana taliaina o ia ma wha tua i lona suapa. Na ia avatu iai o lea manuia e a veai i la tau ma whanau wa lea tua. O lo talitonu, ona wa o lo wha tua. Amen. O lo talitonu o lo wha moe lea i mea wa e wha langolango iai. Po lo wha langolango i mea wa e wha moe iai. O lo mauti noa lele o mea e lei ba ia. Amen. O lo talitonu, a whai te talitonu i lo loto, talitonu mai tau iau lo ngutu na whaatuina mai o ia na ie woti. O na talitonu lea o lo loto i le ngā nuenga lea Yesu Keriso. O na avea lo lea o oe matangata o le tangata fau o ia Keriso. Whamaile o Paulo o le tangata fau ua mabai mea tuai whauta ua whaafauina mea. Paua leo le tanga nuenga sa moe whai. O le tātou whātua i le ngā nuenga mai a Yesu Keriso. Mo lo tātou talitonu a toa i le ngā nuenga Yesu Keriso. O na tātou whaia leo le ngā nuenga u whapiat. O lo tātou taliaina Yesu. Ua o taliaina o e whai mo wali i mo whaola. Ona ua o talitonu ma whātua i lau ngā luenga whātongi ola ua ave e se ina ai lau soli ngā tūla whono ua ave e se ina ai a ua ngasala ua ave e se ina ai la ua mio le tonu ua ave e se ina ai a ua ngasala uma maa ua mio le anga uma lam ai avea ua le tangata whou moe. Amen. Praise the Lord.
Ia peisa whasoa ia ona whai wa tuai lole o ta por kalame ia o le tausaminga o le tongi o la nei a fiafi soal. Ia le tua. Ia pei lava o te toi mai anai sina vaenga le amuri muri lava le i whao maina foi e pēne sa unua mānei. Le ua manino a hatoa vaenga o le tongi o la e pēna ta iai foi le tā me tā upu nei a fiafi. Awa a pau lava le o le mea na te mwhai o na wha mamaina i tātou ma wha tā ele ina i tātou. Mori mau ia tātou ki teimi muri. Pe fo na tangi a toi ina fo ila loi fo le whata a. Le tangi a saurangi wha premis tangi. Ai wha mai le whesidia ke wha mai o tangata ia. O i lātou ia o ta tā o lātou ofu. I le toto le tamai mamoi. O ta tāra o lātou ofu. I le toto le tamai mamoi. Pe an sau nātou te ta. O vaenga ia. Ai ta lia tongi ola lea. O le pine wha mauna mo oi. I le teimi tātou te watua i le langi ma leo lai whaavavau. Amen. O le mori mawana mo oi. Hallelujah. Toto o tamai mamoi. O whaasina sineina. Noi tātou. Wa tāi o tātou ofu. Wai nei o toto nei tongi o. Toto o tamai mamoi. Amen. Tāi o tātou ofu. E roi whaamamaina ato i tātou. Tātou talia ina le toto le tongi ola. Au nei aviseina lo toto. Au nei maua lo toto e wha. Mau fui sisi mea. O la toi ave lo toto. O le toto o Yesu na me te olai. Ai ave mea lea o ngā. O le mea taun wha o ngā tonu le ola. Leanga o lo toto sa moa se tu lau le ngutu male atu. O le toto o lo ola na. O le ola na oi maua. O le taulan tātou. Ai le tongi ola atoa. Na whaia Yesu mo i tātou. E lo sa toto tātou. O le toto ma le ola na mai le li tātou te olai. Wha o ngā te tau le toto. Ina ia maua le ola. Sauni me tā pēnam sauni ai ngā ruenga lei umu sauni le tua mo i tātou e whaonga i tātou ola ma le soifu. I ala uto e sa soatu leu lai. Me ia le. Ia nei upu te tele a so alo lo o le atonement o le toniola. A tātou mata ma tātou mata i tūle ngā ruenga lea sa whaia Yesu Keriso. Ia tātia ia le toto manu wa. O mabai ai o le wha manatuina a Israelu o le lātou tilo i le mawalunga o le alofa o le atua i ate i lātou i le whengainga tuai o nei le iai se tasi na whapea mai ia abatu ia lo uola e sui ai whai matongi ola ai whawhitai fo i le atua o lona tāpeneina o le manu o le manu e leise sala, e leise anga sala. Pe ona mai ai le o le tūlanga le, o le toto le manu e leise sala, e leise anga sala. E mama le toto le manu. Le anga e mama le mawhau le manu. Amen. Ai sila mai le atua, tā lofa i lana pale li e o lana ngā ruenga. Amen. Tā lofa ua tauanga salaina ono ngā yoinga le ti Apollo mana au. Ua pa uai le lana ulua i tangata na saunia ma tāpeneina. O lona mitanga ma lona wha walunga e fia mafuta i lana pale ali i o na ngā. Monina. Amen. Ai tā lofa i le ngā yoi mai le fili mana au. Ua le peti ai le o singa le whengainga lea. Amen. E tā lofa i le atua a tumu i le alofa muti vale ma le tumu i le alofa tu noa. Na sila ane ai e tau sa ili. Se tūlanga e whapena ona whai ai le tongi ola. Ai tali atu le manu. Amen. Ona o lea. Ona o le toto lona toto e leise sala e mama le toto manu. Ma lava ia le tau ma whai ai. Le fina ngalo le atua se i tau na whai maufi ufi. Tau ma whai maufi ufi e na ia a mangalo ai lona nuu. Ona o le anga sala. Sila fia e le atua e se ma anga sala le tangata. Amen. Le angolo tātou wola i le lalo langi e pule ai sa tani. Ai olo o lafi mai tua i ngā nuenga o lo whaia i nei pāi tau.
O lo fai ai whaongai nai nes tangata ia. Amen. Ia alai lafi mai ai tua talof. Amen. Na fai mai pelea se ia a ele fina ngalo le tua po a fea le aso va fea le teimi. Amen. Talofa na tausa ilia ile lalo langi e leise si na taliatu. Na tausa ili fo ilalo ifo le lalo langi. Talofa ele aiseisi. E mata la ile ta uo le tongiola. Ma le maua lungo le tongiola. Le mata le upune e tau mai e o. Talofa ile atua. E sa avea le manu le whenga inga tuai e tau tali tali ailo na whenanga. Le tau uo le tongiola mole le lenga. Fai ele toto le manu e fai matongiola mole le lenga. Mo a rona molona ainga ai maise le nuo Israel. Amen. Le upo tau o le redemption. O le toe whaatau mai i se tau mai le limo se tasi. Amen. Sau Yesu Keriso. Ua matua maua i ta ua i le ua le ti a polo leanga uanga sala i ta ua. Ua le toi maua so ta manoa. Aisea leanga ua tau sa anga salaina i ta ua. Ena sau lea whaila na ngā luenga. Pei ona uta ua o le toto na olona o le tau lea o i ta ua. Na ave se ina i ta ua i le nofuanga o leanga sala. Uma na totongi le tau o oe ma. Ai toe whaila na ngā luenga o le ave e se ina. O le ave e se ina o oe mau i le nofuanga sa tauanga salaina ai. Mahanga salaina ai i ta ua. E ngata i lea o le taulanga na ofo i na atu alia na pai o lo tala noa mai ai le tala tuspa. Ia whai mai e sui lona tama. Ia e whaia se tino tangata moa o te anuatu i le lalolangi e whaia lo whina ngalo. Le anga ua tali seu lau sa i linga i le se tasi o i le lalolangi e mawhai o na whaia lo whina ngalo. Amen. Le ngā laina hio mai Yesu Keriso. Whaia le ngā nuenga o le tongiola, ka le vāria o le ata le o le whata whai tāmlanga i whengai ngā tuai. Amen. Lunga o le Soatau tau wailo wali ma lo whaola. O le ata le o le whata whai tāmlanga i whengai ngā tuai o i ngā sa osi ai le tāmlanga i le manu e tongiola ina i le no uma arona. Amen. Tātou mata lea sa moa i le malo si anga o le toto Yesu Keriso. Lea whai tala noa mai ai le Roma i lima whai upo i lima. O le ta wami o tonu ina ai oe mau i le toto Yesu Keriso. Tala noa whai mai fo i le mo konito sfulu whai pasuma le ono. Ua mawhai ai o na mafuta oe. Le pale li o ngā luenga ale atua malitama ona o le toto Yesu Keriso. Tala no mai le efeso mo muawhai pasu malfitu wa tātou maua ai le tongiola ona o le toto Yesu Keriso. A mai le efeso e luawhai pasu malitolu wa tātou lata ai ia ile atua po Iova le atua ona o le toto Yesu Keriso. I le whenga inga fau sa mamao le tangata mali atua. A o le toto lea o lona alo. Wa mawhai ai ona lata i ta ua i le atua le tama. Lona tolu lima o kolose mua whai pasuma le ono. Wa tatau na maua le tongiola ona o le ta toto ta ua o Yesu Keriso. Amen. O lona toto wa mawhai ai e tātou. O na tātou ulu whale atu i le mea sili o na paia o le ola lea e whamamau. Amen. E leo se toto se tasi. O se toto se manu se tulou le whenga inga. Pau lea o tātou iai. O le toto o Yesu Keriso. E mama ngalo ai oe sa moa mai maua.
o le tongiola mo oe mo I maua I le nei e fiafi. Amen. Le maualunga lea ma le tāua o le toto Iesu Keriso ua tongiola ina ai le tangata anasa. Sa mo le tanga anuenga e whai o lou talitonu I le toto lea po le ngā anuenga Iesu Keriso na whai. O le tanga anuenga na e whai o le tā whātua I le toto lea ma le ngā anuenga Iesu Keriso na whai. O le tanga anuenga e whai o le tāta lia o Iesu Keriso le alo le atua malana ngā anuenga ma ea o le tongiola ina o oe, tongiola ina ailo ainga, tongiola ina I fo'i maua. O le wha moe moe o lona whina ngalo, aua ne e whano, aua ne o mātou whano, a ia tātou maua le ola e wha mabau. Amen. Ua sāu nia ma tāpena ina mo oe moa. Ele o tāpena ina le ola e wha mabau mo Satani mana au. Le anga sa iai mo mua le o turi ese. Amen. Ele tāpena ina fo I le afi mo oe moa. Aina tāpena ina le afi mo Satani mana au. Amen. Tā lofa le ngalue mai le ali o le nei lalolangi ia ua whaase se ina ai I tātou. Ai ave ia le nei afi e pēna o tā ua e toe ti mata ai la upenga ma la upenga. E toe a fua ai lo tai ao ma matai ao. Amen. Ma tātou ma iatu I le atua malona malo. Pauala tātou, pauala tātou te sa. A whaasauina ai ma tātou talia ai le nganga fia le tongiola. O lo tātou talia o Iesu Keriso e whai mo tātou li mo tātou paola. Amen. Tono le tātou o mai whai wina o le tātou wa. Por kalame le nei tū la fiafi. Ia ai le aluloa le au o nanga. E awhi atu lava e lofi na ngalo. A whaiwa e whaalongolongo mai le nei a fiafi. E tali tonu lo loto e tele Italia ina Iesu Keriso ea malana ngā luenga mawalunga ma le mātango fie. Na maliu mai ai ma tōngiola I tā ua. Ma fia le nei a fiafi e whaia le tatalo. Sa moe ese lo tātou loa. Ese lo tātou talia ina o Iesu Keriso e whai mo tātou lii, mo tātou whaola. E le se talitonunga seti, o le talitonunga le tūspa ia. Amen. E anga o le whai mai le Ioane mua whai upa spulu ma le lua. A o I lātou uma. E talia o ia ma whaatua I lona suafa. Na ia abatu iai o le manuia. E abe ai I lātou ma whanaua le atua. Pa mai foi le Ioane tolu whai po tolsu ma le ono. O le olo o iai le alo. O Iesu Keriso lea. O ia te ia le ola e whaamabau. A o le la na te le talia ina le alo lea. Ta lofa la e le ulufale la o ia I le ola e whaamabau. A e ulufale I le whaalumaina. Ma le inosia e whaamabau. Sa moa e te le fia ulufale I le afi. O te le fia ma te le fia ulufale I le afi. Ma te le fia ulufale le tūlanga no o iai le mauoa. Ta lofa e toi tapa mai I ona uso. Ai panga ua se le nofo anga o lo ua iai. A o lo iai lo ua manoa sa moane nei a fiafi e pei po ona mai iai. E mawhai iai ona e talia Iesu Keriso malana ngā luenga whaatongiola. E avea mou wali I mou whaola. Na pulea leo oe po whea le tāpua inga te ngalue ai ma e au paunai ma whaatua atu ma talitonu ia ma sāmi ai oe mo le ola e whaabau. Aua e talia le tangata lea. Danga na o ia lava o le awala I le ola e whaabau ma le tamā. Amen. E leo ni talitonunga ma ni mafufonga I te le paua o lo tātou talia o Iesu Keriso a vea mou wali mou whaona. Paulava lea. Ona tūsia leo lo ngoa mo mai ngoa I lana tūsi o le ola, o le tūsi o le tamai mamoe, le wha amu ia mai ai le tūsi a wha alinga. I se ua tūsia lona I ngoa I le tūsi o le ola.
Lea le teime tusi ai. O le teime te talia ai Iesu Keriso e whai mō walii. Mō whaola. A whai te mana o e talia o ia le nei a fiafi. Wa mā fia e whaia le tatalo. O le tatalo lava lea mō oe. O le tatalo le whaolatanga. O le tatalo e te talia ai o ia e whai mō walii. Mō whaola. Sa mā whai e fō. A whai te mana o e talia. Ia, tato wifo ma tatalo. Whātai mai upo le nei tatalo. Whātai tele lava Iesu I lau upu le nei a fiafi. Whātai tele Iesu I lau upu le nei a fiafi. Wa oulo ai. Wa oulo ai. O a ua le tangata angasala. O a ua le tangata angasala. Ai te tala atu loto I te oe Iesu. Ai te tala atu loto I te oe Iesu. E whai ai oe mo walii mo uwhaola. E whai ai oe mo walii mo uwhaola. Whātai Iesu I lau talia ina o au. Whātai Iesu I lau talia ina o au. Ma ave e se ina ia uanga sala umalava. Ave se ina ia uanga sala umalava. Wa usoli ngā tū la fono. Wa usoli ngā tū la fono. Wa ua mio le tonu i ulu. Wa mio le tonu i ulu. Whāwhetai Iesu. Whāwhetai Iesu. Wa avea fo yo au. Wa avea fo yo au. O se tasi o lo au ai ngai le langi. O se tasi o ai ngai le langi. Bi ia lava o Iesu. Bi ia o Iesu. Amene ma amene. O e sila fia nganga pa ia. Le ua whaia le tatalo le nei a fiafi. E avea ai o Iesu e whai mali ia maona whaola. Le ali ie pe o na tala mai ai a ua fionga. Le ali ie tama. A mea ai o ia. Ua wha mamaina ana ngasala. Ua tongi o laina ai I mātou. Le atua mātou te ulu whale atu ai le ola e whaamau. Whapa ia, mai whaamanuia, mai whaamalolo ia te lātou. Ia māua lunga lava sovi inga, nei se watu le whaamavau e whaamavau lama. Amene ma amene. E tupu lau whātua ma lau whātua I le tau longo mai o ana fionga. Amen. O le whamanatu la ma le tua lalo. Whai tau lau a le fionga le atua po le upo le atua po le tuspaia. O lau whai tauina o lana tuspaia o le feta lai mai lea o lona nganga ia te oe. Paua leo le tustala ta le tose taimia tātou te whai tauina I lana upu. Wa mafuta mai foi le tustala ia te oe. Ma wha malama ia te oe lana fionga. Lona lua o le taimi te tatalo ai, paisau tatalo. O le tatalo po le tūlanga o le tatalo. O lou tala noa lea I lou atua, tala noa ia Iesu. Ma tāu ma whailo ia te ia mea umanai te manao ai. Amen. O le tatalo la, tātou te ui ai I le atua, ma tāu I le atua, mea nai te manao, e whaia I le atua ia atua. E ala I lou whaatua tua, ma lou tali tonu, e pei ona e talia ina ai Iesu na nei a fiafi. Lona tolu, e iai le pale o le tangata na te avea le anganga. Amen. Pe tangata e whaola. E te whai mauoe ave I le kālesia, po e lava te mea iai o lo a wina I le upo le tua, whai a onga ina I le upo le tua, ma fola I le whaola tanga. Amen. Langa iai le pale o le ola. Pale o le ori, e maua le tangata e ave se anganga mo ia mo lona malo. E pei foi ona e a iai lo wanganga o talia ina ai Iesu Keriso e whai mali e ma whaola. A whai foi o lo ua e nofo I le nei vai tau le fale ia ona ua e ita foi le whai whi au. Amen. Po ua e ita foi lisi o tua fine po lisi o uso a Keriso. Amen. O ngā ioinga ngā le fili whaavai ai tātou. A le tua lalo ma le au ngani pa aise whansa e te halu iai e te lotu ai. Nā ua e taliaina Iesu Keriso le nei e pia. I halu le nā whaiwhi au e lo whangia e nā whaawhiangainga. Ia ma wha nga lue ane ma wha pena na soani I lo wolanga au auna lo wolanga wha tua mo ia walata lo toia, lona toia fio mai. Vi ia lava le atua le nei e pia. Amen. Ma ua foi se wha malo si au wha le nganga.
ia tātou te tau wheturi ai mo ia malona malo. Ma ua foi so loto tele I le atua malona whinangal a walo wala wina mo tātou wala wina. Wa to tofi ma wala wina ai I tātou e le atua. Amen. Ia sa mo le tātou por kalamena le Amourbearer for Christ mai Wellington ia po Soatau mo Keriso. Ia ele au nanga ale Global Kingdom TV channel ia e pe ona tātou mafuta ele nei e fiafi. Ia ala tātou whai u se talo. Mātou whātei tele lava nganga pa ia. O mātou whāsoa, matufa lau a fionga. Le li ia o se toe whangu o se toe whaamanatu ia tei mātou lau ngā luenga maea. Le li ia pisa whaia au lau whanau wha osi taulanga whianga inga tuai mō lo nuu o Israel. Le wa fio mailo walo mwhaia le tō ngiola mō I mātou ina ia mātou sau whanga atu le ola e whamabau. Whaftai tele ngā pa ia lo ngā lue mai, mātou stalo ngā lue anea, ngā lue ifo I lau whanau. Ia maua pe I mātou le loto tele ma le fia fia tū mau ia te oe. Wa lata lo toia fio mai tama. Pa mangalo so ma fale tonu ia po ia te oe lo viinga nei so atu le whaavavau e whaavavau lava. Amene ma amene. Ia toi whaafta iatu ia te o tausa tātou mafuta patasi ele nei a fiafi lau komeni ia male tufaina po le siaina o le tātou a whasoa ia matua whamani ia atu le atua whamani ia atu foi I sponsors umalava ia na to fo tato ngā lue fantasi le nei au nanga ia ua lava ia malona malo ia manuia foi le nei a fiafi le ainga o Keriso ia foi pa mnyanga le atua ia toe fata toe whamanuia atu foi ia so ile loto tamaiti le nei a fiafi ia whamanuia tele a le atua ia whamanuia atu foi I whawhengainga o le neia I tū vai sunga foi whawhengainga o le a whai malanga atu I lato sunga pono I le neia nei vai aso I lunga I au kilani ia I le wha unga le atua ia I poi le pui puinga ma le leo leonga le atua ia I le whai malanga atu I lunga le epo lunga poi o le lau ele ia I le anga le lei le atua ia mai maa ua nei mai Wellington ia ole lau mua o New Zealand ia ma te whaato whaasoi kuatu panuia nei a fiafi tō whaasoi kuatu. 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚪 sa iya afea, le sa fulu ai I o me.